niwatwat ka na niwani, ay pariman na so taon niya mataduto. Rakwawat-wata kami kapat na. Karanam macita ko tingatwa katyangan. Ipirwa ko mamireng uwak may mirapa. Maniringam tanang dudya. Ta ipacita ko di mo yauma na mavari. Suji ko ni miyagaya ni talamurong nuseri. So ni pakacita kun na duting nga tuso dilis na no panyirsingan. Aki yan no amlis nadak. Uki titawan no muying nam. Akmar na suwiya. Sumila silua kanu ulwa manyiri. Sui kati marui na citaun. Ulivun na no dilis na nam. Livunin no nangirang. Uki titawan nam. Akmi tamuk. Apat so ikaskatlo dilisnan. Aamlivun so dilisnan no panyirsinganang. Alis na no papat so ikakatlo na kamanrarakan. Amiyayub so malaba nga maguruguda. Kapisakup da so buwawan. Amyan so tumichichilat. Akano gumanaragara ni mapudo dilisnan no panyirsingan. Akiyan no apitua ka rampo, aamdidadu tangayin no dilisnan. Uriran nam serinan niya mataduto. Amir so malaba nga panganinuan, akman so awa so karakurakudo tangayin no dilisnan na, kayan no apata kang malalam do sirisi no dilisnan. Usarapan da kanu likudam makakadino arwa matada. Uniman man na umalalamam, akmarani kukuman su tao. Ikadwa nam akmay baka. Ikatlo nam muying no tao. Ikapat nam akmay kangkanga tunala salap. So kami minda may kanem so panid no apataw malalam. Amta nasarapan na tanalikod nam makakadino mata na. Sira nam abu marua, abu marupa, tudamiyan wanu uji. Wanu dam mujimilim mo tengso uno na panyirsingan nati mo yata tao doto. Ato mayuno nga mabiya ni mapuno kakwa. Kasi chay kwaya kano kangina do kaidan no karawan. Wan manud no apata kaumalalamam arwarwi. Akano kinakam, akano sarasari. Ayano daso tumiyuno nga mabiya humnis na dudilis na nang. Numyan wanud siraw umalalamam. May ditod siraw papatsui kakatluan na. Kamararaklana umraralino tumiyuno nga mabiya. Amlis na do dilis na nang. Akapangida so sakop da buwawan. Do tangayin no dilis na nang. Maniring siram panyirsiringan naman. Tao do to naman. Mano yung ka makapso arwarwi. Akano kinakman. Akano uyuyat. Imo ni mga mamauguso makakadi. Mamimina na kinakamuo ni kamaugno makakadi.